Пӱӱл президенттің сыбызында Хакасиядаң 16 кізі араласхан. Оларның аразында алты оолағас паза алты хызыҷах. Иң кічиине 10 час ла полған. Прайзы олар хакасский пазохтығ чон алнына сыхханнар. Аннаңар хазнадағы ӧӧн хабар таратчаң пірігістер оларзар чахсы хайғаннар. Чолыбыс мағат полды. Пӱӱн піс Москвадаң килдібіс, республиканың саңай артых палалары чӧрділер. Мағат ӱгренчеткен палалар, палалар конкурстарда, олимпиадаларда призёр, победитель полчатхан палалар чӧрділер. Мин сағынчам, что Москвадағы чӧрген палаларның чуртастарына халар. Ӱс кӱн аразына президенттің сыбызында араласханнар Москваның иң сіліг орыннарында пол парыбысханнар. Турғысхан пӧгіннерін прай толдырарға тус ла читпин парған. Минің палам национальный гимназия ӱгренче, Тарина ады, 13 частығ. Пӱӱл ол, име, олимпиадада, ну, айланған, английский язык мағат ӱгренче, аннаңар аны, име, Москвада национальный гимназия ысхан. Олғаннарның чооғынаң пӱӱл президент оларнаң тоғаспаан. Андағ даа полза, Москвадағы профсоюзтар пірігізінің Измайловский кін иң чайаачы палаларға турыстығ пайрам паза сыйыхтар тимнеп пиргеннер. Аннаңар тынағ кӱннері соонаң пу олғаннар уламох чахсы пілістер кӧзідерге кӱстенерлер. Наа чыл ӱлӱкӱннері соонаң Хакасия синіндегі олимпиадалар пасталыбызарлар.